hommikust ja tere tulemast kõigile Suurbritannia sihtturu seminarile. Hea meel on näha siin koha peal ettevõtjaid ja turuhuvilisi ja meie enamus osalejaid täna tegelikult korona ajale kohaselt liitub meiega online'is. Aga täna arutame seda, kuidas siis Briti turule käib müük, räägime Briti turust laiemalt, meie turuosast, meie ettevõtjatest, kes sinna juba täna müüvad. Arutame paneelis, kuidas turuosa saaks kasvatada. Meil on hea meel, et meiega on täna liitunud edukad ja tublid ettevõtjad, kes juba Suurbritanniasse müüvad. Erineva valdkonna esindajad nii tööstusest kui tarbekaupade müügini. Ja tänase päeva teises osas me räägime järgmisest aastast kehtima hakkavatest turunõuetest, ehk siis UK Conformity Assessment. Kõik, kellel on täna CE-märgistus, peaksid hakkama mõtlema siis kiiremas korras sellele, et ennast valmisolekusse viia Briti turu sertifikaatidega ennast uuendades, et saaks jätkata müüki Briti turule ka järgmisel aastal. Aga täna alustame siis meie programmiga. Kõigepealt mul on hea meel tervitada meie Eesti Vabariigi suursaadikut Viljar Lubi, kes on Londonis alustanud nüüd augustist. Mina olen ekspordinõunikuna töötanud Inglismaal juba üle 7 aasta ja Viljar tulles endise majandusministeeriumi asekantslerina on äksi täis, kes tahab saavutada suuri tulemusi. Ja Viljar, ole hea, tule, räägi oma mõtetest ja mis on põnevat Londonis. Tere, aitäh Eikile ka. Tere hommikust kõigile. Siin saalis on ka õnneks inimesi. Loodetavasti siis arvutava on seal rohkem. Nimekirja järgi vaatasin, et väga palju juttavad nimesid. Õnneks Eesti on väike, inimesed tunnevad inimesi. Nii et äkki siis mind tuntakse ka. Need, kes ei tunne, nagu Eiki ütles, Viljar Lubi on minu nimi. Eelmise aasta augustist alates olen Eesti suursaadik Ühendkuningriigis. Ennem seda olin 5 aastat MKM-is majandusarengu asekantsler, nii et olen äripoolega kokku puutunud päris pikka aega juba. Ja tänu sellele ka võibolla ongi neid tuttavaid rohkem ja tean neid probleeme rohkem ja tean ka rõõme rohkem. Aga nagu Eiki ütles, siis tõesti me vaatame Suurbritannias, Londonis vaatame seda turgu ja mõtleme, et küll Brexit on toimunud, natuke on raskemaks läinud Suurbritannia lahkus Euroopa Liidust ja ühisturult, aga tegemist on siiski meile kultuuriliselt sarnase olulise turuga, mida võiks rohkem teha. Ja ma arvan, et võiks rohkem teha. Ja nagu Eiki ütles, siis meil on ambitsioonid suured. Londonis on ka meil väga tubli, väike, aga tubli majandustiim. Meil on 2 EAS-esindajat, meil on 1 välisministeeriumi majandusesindaja. Mina üritan ka nii palju kaasa räägida kui võimalik, ehk tegelikult Eestis mõistes meil on suur majandusüksus. Võtan kohe selle teema ka maha, et me töötame ühiselt, meil on 1 Londoni majandustiim, nii et kui ettevõtted alati küsivad, on see probleem, et kelle poole siis pöörduda, kas välisministeerium EAS-i vahet ei ole. Pöörduda kelle juurde te, keda tunnete, keda esimesel leiate, meie siis oma tiimi sees vaatame, et kuidas seda teie nii-öelda küsimus kõige paremini lahendada. Aga tulles siis ambitsiooni juurde. Eesti on uhke oma üksarvikut üle. Meil on nüüd neid 6 või 9, vaidlus on startup community on väga suur, vahet ei ole, väga paljud nendest on ka Londonis. Üksarvik tähendab 1 miljardit. Ja sealt tuleb ka siis meie ambitsioon, mis puudab kaubavahetus Suurbritanniaga. Viimased aastad on meie kaubavahetus olnud umbes 600+ miljonit. Ja me mõtlesime, et miks mitte, et see võiks olla 1 miljard. Lihtne, arusaadav. Et kas võiks siis olla natukene kiirem võibolla kui teisel turgudel ja 1 miljard, 1 miljardi grubis praegu meil on ainult 4 riiki kaubavahetuses, Suurbritannia võiks olla see 5. Loomulikult riik müüki tee,
teie teete müüki ja selle ürituse mõttes ongi see, et kuidas me saame üksteist paremini aidata. Tänane üritus on mõeldud peamiselt juba Suurbritanniasse eksportivatele ettevõtetele. Nii et teie kogemus, teie teadmine on see, mida me vajame ja üritame aru saada, et kuidas me siis jõud ühendades saaksime selle tulemuse ära tuua. Sellepärast, et teie kogemus aitab kuutel turjatel paremini tulla. Nii et see, mis teie meile räägite, me võtame sisse ja kui tuleb uus turule tulija ka, siis Moskva võib paremini neile nõu anda. Ehk mina ei tahagi siin liiga palju rääkida, olen ka siin selleks, et kuulata ja väljakutse esitada, et teie esitage meile, see tähendab väljakutse. Öelge lihtsalt, et Suurbritanniast tulla, öelge, mida teil vaja on. Ja me üritame aidata. Toon sellise näite ka, et turg on suur, me ei saa ju igat ettevõtet ei oska nagu võibolla peensusteni aidata, aga sektoripõhiselt võiksime küll. Ja üks mõte, mis me teeme, ma olen ise ka esmaspäeval kohtuma ühe eriala liiduga, mis siis keskendub, siis on see Estonian Marine and Manufacturing Initiative, et minu küsimus on lihtne. Iga ettevõtte öelgu, mis on need neli-viis inimest Suurbritannias, kelle jutule tahaks saada. Ja kui me siis koondame niimoodi näiteks, et kogu sektori peale, tuleb välja, et on 20 ust, kus kõik tahavad sisse saada. Siis me saame juba saatkonna poolt, on see piisavalt hoomatav suurus, et me üritame koos teiega need uksed avada. Või teeme koos ürituse Londonis, korraldame vastuvõtte õhtusöögi, käime koos üritustel. Need kõik ühesõnaga teie peate ütlema lihtsalt, et mida teil vaja on, kas me saame aidata, aga riigi roll muidugi ei ole alati aidata nui neljaks, meie roll on aidata siis, kui teil vabi on vaja. Need loodetavasti täna see seminaari baasilt ka, et neid uusi ideid tuleb ja sellest tuleb ka see registreerimisel olnud küsimustik, kus me üritseme juba saada mingit infot, et mida teil vaja on. Oma sellega lõpetaks, annaks tagasi sõna Eikile ja loodetavasti tuleb meil siis hea arutelu. Aitäh! Nii, aga teadmiseks, et mina räägin nüüd teile natukene oma kogemusest ekspordinõunikuna Briti turul ja minu ettekandele järgneb siis paneeldiskussioon, kus osalevad ka siis ettevõtjad ja lisaks Viljar. Et ma katan oma ettekandes ära Briti ühiskonna turu, Brittide globaalse positsiooni, mõne sõnaga räägin poliitikast, mis on peamised sektorid, kuhu, mida Britid ise toodavad ja mida nad müüvad, räägin Eesti kaubavahetusest ja turule sisenemisest. Ja kiiresti räägin ka sellise teate inglise keeles, for those of us who will be joining us for the next session, we will start at 11:30. So the first session will be at the Estonian language only, and the second half will be in English. For those of you who wonder why we're speaking in a weird language. Aga lähme eesti keeles edasi. Kõigepealt Briti positsioon globaalselt, nad on täna veel endiselt viiendad, kui me vaatame kogu majanduse mahtu. Eks tööstusrevolutsioonile järgnevalt nendel on, nad on olnud ju esimesed. Ja teadmiseks ma räägin ka oma arusaamisest või oma nägemusest Briti ühiskonnast just nimelt oma kogemuse läbi, et ma hea meelega ei hakkaks nagu rääkima ja näitama neid klantspilte, mis on nagu ametlikud teadaanded, mida Britid soovivad, et mida nendest mõeldaks, vaid ma räägin nagu oma kogemuse läbi. Aga jah, see Brittide viies positsioon ka täna globaalses majanduses on suuresti tööstusrevolutsiooni ja siis ka Briti impeeriumi ütleme selline lõpptulemus. Mis puudutab seda impeeriumi ennast, siis minu arusaam on ka ikkagi selline, et Britid on selle impeeriumi osas on nad ikkagi jõudnud sellisele arusaamale, et keegi sellest impeeriumist enam kinni ei hoia, et kõik, kes selle osad on olnud, et kõigil on võimalus sellest lahkuda.
et ja juba esimesi näiteid ka on , täna on veel mingi 51 riiki vist on ikkagi alluvad Briti troonile , aga noh , tulevikus ilmselt näeme , et neid vabariike hakkab sündima üha enam ja enam . aga jah , ajalooliselt on näha , et pool Aafrikat on nende käes olnud , on Ameerika mandril ja kogu Kagu-Aasias nende mõjutusi olnud palju . üks asi , mis on päris huvitav , mina oma töös ja kogemuses olen päris palju ikkagi veel kokku puutunud sellega , milline on eestlaste nägemus brittidest . ja ikkagi on üsna palju sellist kuvandit , et ongi selline aristokraatlik kuningriik , nendel on selline uhke minevik ja elataksegi sellistes lossides nagu Downton Abbey on , punutakse seal intriig ja seal on mingisugune teenijaskond , aga on aadlid , kes on siis see , kes moodustavad selle peamise osa . aga noh , reaalsus on ikkagi natukene teistsugusem . Ma natukene käin läbi sellise Briti ühiskonna läbilõike läbi nende kinnisvarafondi , elufondi . ja miks see huvitav on see , et päris paljud siin saalis täna istujad ja ka online'is osalejad on tegevad ehitussektoris , kes soovivad müüa erinevaid ehitusmaterjale või kas siis selle sustainability'ga seotud või jätkusuutlikkusega seotud tooteid . et nii nagu me siin näeme , see on nagu kõige kõrgem aste aadlikest . Järgmine osa on näide sellest , mis toimub meil Londonis , see on ka veel Victoria ajal valmis ehitatud või Georgia aegse arhitektuuri näited . Uhked korterid , mis asuvad Londonis . Kahetoaline korter maksab seal 5 miljoni naela jagu . See raha on kõik ära pargitud araablaste ja venelaste ja rahvusvaheliste investorite poolt . Ega kohalik töötaja sellist korterit endale kuskile osta ei jõua , et see on ulmeline raha pööritamine , mis seal turul toimub . aga siin on juba näide natukene sellisest elamufondist , millesse meie suudame müüa ja millele on ka vajadust . et noh , see on tööstusrevolutsiooni käigus ehitatud majad . See ongi niisugune , ütleme , Inglismaa keskklassi näide , kuidas seal elatakse . Olgu öeldud , et see elamufond on seal hästi problemaatiline energiasäästu osas , on ühekordsed aknad , soojustust praktiliselt ei ole , katusesoojustust ei ole , kasutatakse ainult gaasipoilereid ja mis puudutab kogu seda , ütleme , jätkusuutlikku energiateemat , siis see on brittidel üks suurimaid väljakutseid just nimelt oma elamufondi uuendamisel . ma tean , et meie publiku hulgas on ka siin huvilisi , keda huvitas katusenurk , et milline on keskmise elamu , ütleme keskmise keskklassi elamu katus , kas sinna oleks võimalik paigaldada ka päikesepaneele või solaarkatuseid . et lihtsalt linnulennu näide Briti elamufondist . Ja nüüd me jõuame natuke lähemale ka sellisele , ütleme , lihtsamale näitele elamufondist . see on näide , ütleme , linnakeskkonnast , kus on valmis ehitatud tavaliselt nagu munitsipaal või kohaliku omavalitsuse poolt . Ja tänaseks on ka , ütleme , sellisest elamufondist suur osa on ära erastatud , Thatcheri ajal hakati neid müüma ja sellised noh , ütleme , see on nüüd siis nagu riigi poolt ehitatud elamufond , mida siis 70-80-ndatel ehitati päris üksjagu . no siin on natuke koledamat näidet , see on Londonis tehtud pilt , ka niisugustes tornmajades elatakse ja see on päris märkimisväärne osa ühiskonnast elab ka sellises vanas aegunud elamufondis ja ka niisugustel hoonetel on kõige suurem väljakutse just nimelt selle soojustamine ja energiatõhusaks muutmine ja ütleme , niisuguses vaesemas või noh , ütleme väiksema sissetulekuga kihis , noh , nendel inimestel , see on see , kus see kõik valitsuse abi on kõige akuutsem , sest noh , lihtsalt , kes elavad
ütleme, kui seal see ei ole võimekust seda uuendada, siis see on, need on need kohad, kus neid meetmeid rakendatakse ka valitsuse poolt. Ja see on veel näide siin natukene mannetumast elamufondist, aga see on ka reaalsus, sellist asja me Inglismaal näeme. Aga see on sellist ettekujutus tegelikult, kui me mõtleme Downton Abbey's, siis paljudele ei ole. Kui ma oma ettekannet ette valmistasin, siis ma vaatasin SEB pangas, ma käisin rääkimas 3 aastat tagasi ja siis mul oli üks selline slaid pandud Simon Jenkinsilt, kes ütles, et brittidena nad peavad mõtlema hakkama ikkagi seda, et kuidas, et olles mugavustsoonis ja rahvusvahelise rahapesu keskus, et kuidagi peaks hakkama midagi tegema, et seda räpast raha sinna, et hakkama nagu siis rahapesu vastase võitlusega natukene aktiivsemalt tegelema. Ja kui ma seda artiklit nüüd uuesti vaatan, siis te näete, et 3 aastat on see artikkel vana. Ja miks ma räägin, ma lihtsalt räägin natukene sellised britti ühiskonna, ma olen kindel, et kui saadik tuleb, tema väidab, et tegelikult see üldse nii ei ole, aga kui me näeme tagasi, 3 aastat tagasi on sellest kirjutatud ja siis me näeme nüüd eelmine reede on Tom Tugendhat, kelles nähakse ka ühte potentsiaalselt võib-olla järgmist liidrit Borisi järglasena, kui peaks toimuma seal mingisugune muutus, siis see sama jutupunktid on endiselt samad 3 aastat hiljem. Ikka räägitakse sellest, et me peame midagi tegema, et seda rahvusvahelist raha, mis niisugust räpast raha, mis sinna palju on kokku tulnud, et kuidas seda natukene ohjeldada. Ma ütlesin, et poliitikast ma räägin hästi põgusalt. Täpselt see pilt võtab kokku kogu Inglismaa poliitelu, et jah, peaministril seal ka tool natuke praegu kõigub. Ei tea, kas ta jääb, ilmselt jääb mingisuguseks aastaks veel püsima, aga mingid garantiisid ei ole. Et lihtsalt võib-olla ühiskonna mõistes kokku võtta, mis on kõige huvitavam olnud, on see, et kui seal, palju seal oli mingi 12 pidu või palju seal oli, kui nad ise tegid reeglid, et pummelungi panna ei tohi, aga nüüd on välja tulnud, et mingi 12 pidu on olnud ja käib nagu selline tegelikult valede puhtaks pesemine, et jah, oli vist pidu, aga mina absoluutselt ei teanud, et see on pidu. Ja ma osalesin seal, aga ma olen absoluutselt veendunud, et see tegemist oli tööga seotud sündmusega. Ja käib selline arutelu seal, siis debatt Inglismaal ongi täna või Suurbritannias ongi jõudnud selleni, et nagu väärikuse defitsiit oleks. Ja selle väärikuse defitsiidi võib-olla võtab kõige paremini kokku nende endi monarh, et see on üks pilt, mida on hästi palju seal kaastatud, et samal ajal kui Downing Streetil pandi pummelungi, oli ütleme riigi monarh ju mattis ära oma abikaasa ja istus üksinda seal kabelis, et see oli nagu üsna selline kokkuvõttev pilt sellest briti poliitika süsteemist, aga kui on poliitika huvilisi, ma ütlen, see on, britid on ise hästi uhked, et nende poliitika on enim jälgitav maailmas, aga see üldine skeem on sama, et keegi saab võimule, see on hästi suur kadalipp, et sinna võimule saada, siis nad seal mingi paar aastat on ära või Blair oli ka pikem ja Thatcher oli ka seal 10 aastat, aga skeem on kõigil lihtne, teevad oma selle, nad on maailma areenil mingi aeg ära ja siis neile lüüakse nuga selga, siis on klimp on kurgus, annavad oma selle hüvasti jätu kõne ja siis hakkab pihta, antakse tool edasi järgmisele. Aga natuke majandusest ka. Et Briti majandus on hästi teenuste keskne. 80% on nende jõukusest läbi teenuste saavutatud. Hästi suur osa on finansteenustel just nimelt Londonis. Ka läbi korona on endiselt ikkagi see pangandussektor jäänud neil suhteliselt võimsaks. Brittidel on hästi võimas loome majandus. Ehk siis ka pooled meil näidatavad seriaalid on ikkagi brittide pealt kokku pandud ja see loome majandus on see läbi, mille nad saavad ikkagi nii-öelda seda oma enda kuvandit maailmas päris hästi nagu esitleda. Haridus.
Haridus on üks nende väga võimas tööriist. Nad on erinevates nendes rahvusvahelistes rankingutes kõrgetel kohtadel ja tudengid üle maailma käivad Suurbritanniasse õppima. Ja ma toon ühe näite just nimelt sellest, kuidas oma seda aristokraatiat kasutades nad suudavad ka oma ülikoole väga hästi müüa. Minu üks tuttav Tartust, kes lõpetas Guildfordis, see on siis Londonis 80 kilomeetrit, lõpetas ülikooli ja kui oli ülikooli lõpetamine, siis tuli teade, et nii, nüüd on kõik need pered kutsutakse, siis ka ülikooli lõpetajate nagu lähedased kutsutakse sinna, siis on kuninglik tee joomine. Ja siis kõik Tartust ka mindi kogu suguvõsa, ostsid piletid ja mindi siis lennati Inglismaale, osteti seal oma kübared ja asjad kokku, et kuninglik tee joomine, kõik tohutu suur ettevõtmine. Kuskil kuningakojast oli ka keegi saadetud sinna ilmselt kuskil trooni järjekorras võibolla 25-30 ja tuli lihtsalt ütles, et jah, tere tulemast, väga tore, et ülikoolis õppisite, nii nautige nüüd teed ja keeksi, aga lihtsalt sellise väikese nagu šesti peale oli sinna kokku tulnud juba pea 500 või 600 inimest, kes siis olid kõik nende ülikooli lõpetajate omaksed. Aga see on lihtsalt näide sellest, kuidas nad suudavad rahaks keerata kõik sellise oma brändi. Ei saa mainimata jätta ka kultuurisõjad, mis Briti ühiskonnaga täna kaasast käivad, kogu see valgeks olemise privileeg. Siin on ka all vasakul on meil näide sellest, kuidas Edward Colstoni aumärk, ütleme, rahva aktsiooni käigus maha võeti ja seal on siis ka Oxford ülikoolis on Cecil Rhodes öeldi, et tema on järgmine, kes maha tuleb. Ja sõnaga, seal on hästi, hästi tugev kultuuriline niisugune debatt praegu käimas, mis on sünnis, mis ei ole. Räägime natuke äriste majandusest. Et hästi võimas on brittide kogu see IT-sektor lihtsalt näide mahtudest ka kui Google teatas oma sellest ka korona järgselt, et nad tahavad ikkagi inimesi tööle tuua, siis uus Google'i campus, mis on siis Pankrase jaama lähedal, kui te vaatate selle hinda, see on miljard dollarit, on lihtsalt ühe hoone arendamisse pandud, et see lihtsalt, noh, et tekiks hoomamiseks ka nende mahtude kohta natukene aru saama. Kui me vaatame seda majanduse poolt, brittidel on päris võimas, on endiselt tööstuse poolt on kogu aero ja sõjatööstus muidugi või kaitsetööstus ja siis ütleme lennukite tootmine, Rolls-Royce toodab ka Boeingitele mootoreid ja siis nad teevad selliseid nunnusid hävitajaid, mida nad siis müüvad igale poole. Et see on see on päris suur tööandja ikkagi. Mitu korda olen maininud ka elamuehitus, see on kasvav trend, sest see vajadus on hästi akuutne. Eesti eksportist Suurbritanniasse, ei saa me üle ka ümber, pool meie eksportist on ikkagi täna graanulipõhine ja ka vajadus selle vastu on viimastel aastatel kasvanud. Mitte viimastel aastatel, vaid pigem just nüüd energiakriisis. Et ka arutelu on muidugi Inglismaal täna see, et kas biomassi põletamine on üldsegi jätkusuutlik või ei ole, aga täna ta ikkagi selles miksis on sees. Eesti ettevõtete poolt, ma tean, et ka onlainis tervitan osasid, kes siin slaidi peal on, Palmakale tervisi. Ja Vendromad, ma tean, et olid registreerinud Harmetist, me kuuleme juba tegelikult lähemalt paneelis, aga, ja Märt räägib meile oma kogemusest, aga mõned näited, Palmak on hea näide sellest, kuidas nendel on päris hea turu müügivõrk välja arendatud, nad müüvad Inglismaale kuskil 6-7 miljoni
euro eest aastas ja müüvad nii kodukontoreid kui ka aiamaju, igasuguseid grillnurkasid. Ja üks võib-olla lõptarbjale enim müüdav toode, mis Eestist läheb, on läbi Vendre, on padjad, tekid, seda, no, need mahud on päris suured, on sealt ka mingi 5 või 6 või 7 miljoni euro eest aastas. Siin nüüd järgmine slaid on miskit, mida võib-olla Transferwise'ilt täna enam väga sageli ei näe, kui mina alustasin Londonis 7 aastat tagasi, siis oli, nemad tegid revolutsiooni, kuidas nendel ei ole mitte midagi varjata, nende see esmane sõnum turule oligi see, et nothing to hide, good UK, et nemad teevad neid pangaülekandeid ilma sellise salakavala kursita. Ja noh, tänaseks me kõik teame, nad on olnud äärmiselt edukad. Aga täna on ka see, et Transferwise enam nii viisi aluspükstes äri ei tee, vaid nemad on täna meil ikkagi korporatiivsed, on kõik ilusest ülikondades ja nendel on, nad on hästi established. Kõrval on meil siin ka Norris Koppel, Monese on hästi tubli olnud ja on ka natuke rajaja, et äärmiselt vahva lugu eestlasest, kes on siis alustanud Inglismaal ja saavutanud sellise globaalse ärimudeli. Näiteid mõne sõnaga ka minu enda tööst osadesse, nendesse ettevõtetesse või nendesse brändidesse oleme saanud Eesti tootjaid sisse. Ma pean ütlema, et need mahud ei ole väga suured. Et siin Marks & Spencerisse on läinud tekke ja patt ja Planet Organicusse on igasugusi snäkke läinud. Selfridgesse on meil mahetooteid läinud. John Lewisesse on mööblit. Habitatis on ka, on natukene mööblit. Harrodsesse on siin läinud nii šokolaadi kui ka mõned, ütleme, disainitooted, aga need mahud ei ole väga suured. Aga need on miskit, mis kui minuga ühendust võetakse, esimene soov on ikkagi tavaliselt ettevõtjatel saavutada see, et saaks hakata müüma siis nendesse suurtesse kettidesse. Natukene räägin ka oma tööst, mis on olnud korona eelne ja mis on korona võib-olla järgne või mis see peamine muutus on. Ehk siis ka minu töös, kui ettevõtja minuga ühendust võtab, noh, kõige olulisem on muidugi teha ära see, ütleme, see nii-öelda desk research, et uurida, kes võiks siin sobivad partnerid olla, siis reeglina on olnud ju see, et tuleb noh, kas siis telefonitsi või meilitsi, kuidagi ühendus saada, et viia siis see Eesti ettevõtja kokku nende partneritega ja kui ei ole, kas siis ei ole õlut käidud joomas Inglismaal või on Eestisse tehtud üks reis, kus on siis käidud tünnisaunas ja pummelungi tehtud ja kus on siis nagu nii-öelda bonditud, et see on see viis selle kontrahtini saamisel. Nüüd koroonaaegne töö on natukene teissugusem olnud. Ehk siis seda neid pummelungi slaid enam ei ole. Ja kuidagi on pidanud jõudma selle lõptulemuseni ilma selleta, et füüsiliselt kokku saada. Ja mis on nagu eriti huvitav ongi olnud viimastel aastatel, ongi just see, et kui minu töös, kui me vaatame, kuidas me selle ettevõtte Briti turule saame, kui me siis meie roll ongi siis tegelikult ära kaardistada nii-öelda see route to the market. Ehk siis milline on see ärimudel, mis on transporti maksumus. Kas nendel on vaja mingisugused tollimaaklerid, tolliagente? Kuidas toimub nende kauba ladustamine, warehousing? Kas kui soov on igal juhul saada kuskile retaili sisse, siis küsimus ongi see, et kuidas me saame selle maaletooja, kes ära listit oma kauba, ja kuidas me saaksime siis ta retaili sisse. Nüüd sageli üks enim levinud mustreid, mida me oleme siin kogenud viimasel ajal, ongi see, et tootja soov on iga hinna eest kuskile suurde ketti müüa.
aga väga sageli tootjal ei ole absoluutselt oma enda seda nii-öelda promotional budgetit, et ei ole üldse mõeldud selle peale, mida teha peale selle, kui meie toode on seal letis juba olemas. Ehk siis see sama, see üks osa on see toode sinna letti saada, aga põhitöö tegelikult algab siis, kui sellel letil juba ollakse ja et seda positsiooni seal kaitsta, et seda turu osa natukenegi saavutada ja selleks on siis ka retaileritel on ootus, et oleks siis oma panus sinna sotsiaalmeediasse ja ka promotionisse üldisemalt. Mida küsitakse seoses Brexitiga? Enim küsitud küsimused on seotud tegelikult ikkagi selle kaupade liigutamisega nüüd Brexiti järgselt, töötajate reisimisega. Meil paneelist tulevad siin mõned küsimused. Märt, sinul on olnud kogemusi siin, ütleme, viisa küsimustega ja kaupade saatmise tollimisega. Siin Veget keskel on meil siin üks pilt hotellist. Vegert räägib meile natukene oma kogemusest Briti turul. Siin on ka pilt sellest Grenfelli koledast tulekahjust. Miks see on oluline? On oluline sellepärast, et kogu see tulekahju keeras pea peale kogu Briti ehitusturu. Ja ma tean, et meil on ka onlainis vaatamas siin mõned tootjad, kes on seotud fassaadimaterjalide tootmisega ja nendele küsimustele osaliselt meil on vastuseid, aga osaliselt ei ole, sest me tänaseni ei tea, kuidas lõplikult see regulatiivses osas need asjad ära lahendatakse, sest jah, seal on probleem on seal see, et need ainult A-kategooria tuleohtlikud materjalid on lubatud kasutada, aga see on niisugune defitsiit, millele ei saa ligi. B-d ükski arendaja ei julge kasutada ja siis ongi nokkinni saba lahti olukord. Tänase päeva teises osas tegelikult Adrian tuleb meile natukene rääkima lähemalt sellest, kuidas need kaubad Suurbritannia ja Põhja-Iirimaa ja Iirimaa ja Euroopa Liidu vahel siis nüüd liiguvad. Et see on tõesti näide sellest, kuidas britid on suutnud Brexiti järgselt on tekitatud siis üks uus mehhanism, kuidas need kaubad ja asjad liiguvad. Aga ma sellest väga pikalt praegu ei räägiks, sest selleks on meil Adrian, kes natukene katab kogu seda poolt. Aga jah, ütleme, kogu see reeglistik on tänaseks muutunud ja see kaupade liigutamine, ehk siis hästi oluline on aru saada, mis on siis, kui me räägime täna Ühendkuningriigist, siis Ühendkuningriik on siis Suurbritannia ja Põhja-Iirimaa koos, aga nüüd kaupade liigutamises on oluline see siis Great Britain, ehk siis mandri osa UK-st ja kuidas siis mandri osast, kui on vaja saata Iirimaale, kuidas sealt kaup läheb, kuidas siis Euroopa Liidust mandri osasse see kaup liigub. Aga minuga võite alati julgelt ühendust võtta või saatkonnaga, kui teil on küsimus, et soovitama kaupa Suurbritanniasse müüa. Aga nüüd räägib meile Harmet, ehk Märt Mattiisen räägib meile oma kogemusest Suurbritannia turule müües. Ma vabandan, ma tegin väikese vea. Märt, ole hea, tule ja räägi oma kogemusest, kuidas te olete need uhked majad suutnud Inglismaale püsti panna. Minu teada olete te üks väheseid arendajaid või tähendab tootjaid, kes on suutnud Inglismaale selliseid koguseid müüa. Märt, ole hea, lava on sinu. Tänud Heikile ja tere hommikust siis ka minu poolt. Harmet siis jah, on puitmaja tootja, kes tegutseb siin peamiselt lähimal Põhjamaa turul, aga oleme nüüd alustanud oma seiklusega ka Ühendkuningriigi turul.
Ja meie see seiklus hakkas veidi rohkem kui 3 aastat tagasi, nii et selles mõttes oleme tegelikult ikkagi üsna algajad, aga esimesed sellised kogemused, esimesed vitsad on kätte saadud. Ja ma kõigepealt mainin ära ka seda, et meil on olnud väga hea positsioon teha seda nii-öelda seiklust läbi koos väga tugeva kliendiga, kelleks on Bookluk, Harmeti jaoks juba varasem klient, ja Rootsi ettevõtte, mille Skanska ja IKEA tütar ettevõtte, kes tegeleb kinnisvara arendusega ja kellel on 50-aastane taust Rootsis, aga kes UK turul tegelikult, ütleme nii, et asutati hiljem, kui Harmeti jalg UK pinda puudutas. Aga sellegi poolest me oleme selles koos ja see on meie jaoks, ütleme, mõnevõrra asja lihtsamaks teinud, aga kindlasti mitte lihtsaks. Ja millegi Bookluk tegeleb on siis sellised kättesaadava hinnaga kortermajad. Näevad välja umbes sellised. Ja neid on meil siis Booklukiga koostöös plaan ehitada sinna Inglismaa lõunossa erinevatesse asulatesse, erinevatesse arendusprojektidesse, noh, keskelt läbi mahuga 1 maja 6. Toodame ja püstitame meid need umbes selliselt. Tehases paneme moodulid kokku. Iga moodul on siis 1 tuba, mis on siis kas pool või kolmandik korterist, sõltuvalt korteri kogusuurusest. Pakime ära, paneme Paldiskis laeva, saadame sobivasse sadamasse UK's, viime kohale, paneme majad püsti. Nagu ma ütlesin, me alustasime 3 aastat tagasi. Tegelikult on esimene aasta kulus rangelt võttes lepingu läbirääkimistele ja selle kõrval küll alustasime juba ka tootearendusega, aga siiski läks veidi aega enne, kui me jõudsime esimeste majade püstituseni, mis algas siis eelmisel aastal. Ja täna pean teile veel näitama visualiseeringuid, mitte valmis maju, aga see ehitusprotsess täna on umbes sellises faasis, et veel ükski maja päris valmis ei ole, 2 tükki on püsti, 2 tükki on laevas, järgmised on tootmises ja nii see tsükkel umbes käib. Aga millised väljakutsed me siis oleme näinud? No, ma lisasin siia esimese punktina ka ilma, nagu öeldakse, maassa maan tavalla, et oleme õppinud koos brittidega seda Londoni ilma kiruma, aga no oma vahel öeldes kõikide ülejäänud punktidega võrreldes Londoni ilm on väga nauditav. Et tegelikult, ütleme, kui järgmiseks võtta bürokraatia, siis esimese asjana me mõtleme selles aspektis eeskätt sellisele riiklikule bürokraatiale. Aga ma tooks välja, et meie kogemus näitab, et neile nagu kõigile meeldib bürokraatia. Et näiteks, kui me räägime ehitusturust ja majade ehitamisest, siis meile esitati selline küsimus, et aga kuidas te teate, kuidas neid maju püsti panna? No me siis selgitsime, et noh, et me oleme nüüd siin juba mitu aastat projekteerinud, et sõbrad UK-st olid ka abiks. Meil on ehitusprojekt ja noh, meil on inimesed, kes mõne maja on enne ka teinud ja meil on see teadmine. Nad ütlesid, aga see ei ole piisav. Ja siis minule meenus see, kui ma, ütleme, veel turistina käisin UK's ja avastasin, et Coca-Cola pudeli punesale korgil on kirjutatud ilusti open by hand ja nool näitab suunda. Ja siis mul nagu nii-öelda ühendas ära, et me peame sellisel tasemel juhendi tegema endale. Ja tegelikult nüüd ongi, ütleme, mida mina ei ole teistel ehitusturgudel näinud, lisaks ehitusprojektile on meil selline lähes 100-leheküljeline tekstidokument, mis kirjeldab, mida peab tegema. Kuidas maja ehitada. Ja see on siis käinud läbi erinevad kooskõlastusaspektid, seal on väga palju detaile, millega on alati väga palju riske, et osa neist on juba vananenud, aga selle alusel kontrollitakse meid igal objektil ja edasi. Ja samasugused lähenemised on tegelikult veel, mis seda bürokraatiat meie jaoks on nagu kasvatanud neid institutsioone, kellega suhelda on seal väga palju, milles orienteerumine, tundma õppimine võtab kindlasti palju aega, aga seda on palju rohkem, kui ma oleks saanud ette kujutada. Ja see on ka üks osa, kus nagu ütleme nii, et selline turutunnetus või turukogemus on päris oluline. Ja noh, ehitusregulatsioonid või ehitusstandardid seal hulgas. Ja jällegi, kui me esimese hooga mõtlesime, et noh, et Euroopa plaanis enam vähem on ehitusstandard, ehk siis EN-normatiivid harmoniseeritud, loomulikult on seal erinevad teemased, mis ei ole veel harmoniseeritud ja igal riigil on oma rahvuslikud lisad, aga et noh, suures pildis me ju saame aru. Ja siis koha peal vaatasime, et kui palju on veel neid institutsioone, kellel on iga ühel oma regulatsioon, mis tuleb sinna veel lisaks. Ühe näitena näiteks meie hooned on siis, saame uhkusega küll öelda ka, et esimeste puitmoodul kortermajadena läbinud NHBC, ehk siis National Home Building Councili sertifikatsiooni. See on
ma ei oska öelda, ta ei ole vist rangelt võttes eraõiguslik, aga no siiski ta ei ole ka nagu riiklik organisatsioon, ta on mingisugune eraldi institutsioon, mille sarnast meie majandusmaastikul ei ole, aga noh, ütleme nii, et enda jaoks olen lihtsustanud, et põhimõtteliselt nagu kindlustusselts, kes selleks, et kindlustada, nõuab, et ehitaks täpselt õigel moel, ehk et neil on oma mitmes aja leheküljeline ehitusstandard, mida tuleb samuti järgida. Ja nemad käivad igapäevaselt ka platsil kontrollimas, et me seda järgiksime ja et me enda kokku pandud manuaali järgiksime. Et see bürokraatia ja sellise nii-öelda suhtluse maht on olnud päris üllatavalt suur. Ja selle pathfindingu all või siis rajaleide või teeraja ja mõttega ma ka pidasin seda silmas, et noh, nagu öeldud, et NHPC's selliseid puitmoodul maju varem ei olnud sertifitseeritud, me pidime selgitama, miks me teeme neid veidi teisiti kui telliskivist ehitades, miks mõned sõlmed peavadki olema teissugused ja osalt pidime need ikkagi kuidagi üritama suruda nendesse vormidesse, kuidas nagu tellisest vanasti ehitati, eks ole, et selles mõttes nad nimetavad tänaseni ka moodul ehitust popi akronüümiga MMC, ehk siis Modern Methods of Construction. Ja noh, see natukene ka peegeldab seda, et kui tegelikult ju Eesti puitmajatootjad on moodulid tootnud ikkagi kümneid aastaid, siis need regulatsioonid ikkagi veel ei ole nagu sellele järgi jõudnud, et on nagu nii-öelda moodne, innovatiivne ehitusviis, millele normeerimine ei ole järgi jõudnud. Küll aga, mis on väga tore, igal astmel, iga teemaga seoses on UK's väga palju konsultante, kes on alati valmis olema abiks, pakkuma oma teenust. Ja meie jaoks on olnud väga suur küsimus, et kui ma iljuti käisin ülikoolis, kus jäi meelde tarkused ära, et kõik mudelid on valed, aga osa neist on kasulikud, siis konsultantide osas mul tekis samasugune nagu järeldus, et ma ei ütle, et nad on valed, kõik konsultantid on kahtlemata väga head, aga ainult osa neist on kasulikud. Ja just see on nagu iga sellise alustava ettevõtte jaoks väga oluline aru saada, et kes neist meid on valmis tegelikult aitama ja ka võimeline tegelikult aitama ja kelle teenust sa võid tükka aega kasutada, aga sellest lõpuks sa saad aru, et mingit abi ei ole olnud. Et esiteks, nagu ma ütlen, et kui sa ei orienteeru ise selle regulatsioonide maastikul, siis sul ei ole võimalik ka hinnata, millised need konsultandid sul tegelikult vajalikud on ja millised nad aitavad sul need õige regulatsiooniga vastuvusse jõuda. Et see on olnud osa sellest avastamisest nii öelda. Ja noh, konsultantide all muidugi peetakse ju ka silmas ehituskonsultante, ehk siis projekteereid. Need veel meie jaoks on selline suhteliselt hoomatav ja selge teema, aga noh, konsultantid maksualal, juuraalal, nende samade normides, orienteerumisalal ja nii edasi. See on selline veidi hägusam maastik. Ja kaks viimast punkti, mis ma välja tõin, on tegelikult ka siis need, mis on võib-olla selle Brexitiga nagu tegelikult mõnevõrra seotud. Kõik need eelmised ju tegelikult olid nagu UK omased teemad sõltumata Brexitist täiesti. Aga täna me näeme, et see ehitustööjõu või oskustööjõu puudus laiemalt on päris suur. Ja ka meil ikkagi, kui me neid maju püstitame seal koha peal, siis on vaja ka tööjõudu kohalikku. Noh, ütleme nii kohaliku tööjõudu kui ka meie enda spetsialiste, aga ikkagi seal koha peal ja sellega seoses nii koha peal sellise oskustööjõu leidmine kui ka meie enda inimeste reisimine, mis nüüd on saanud esimesed tagasilöögid, nagu Eiki ka juba põgusalt mainis, seoses sellega, et see viisade süsteem on olemas, aga uus ja hetkel veel segane, et kuidas täpselt, millise klausli alla meie tegevus langeb ja edasi, et see on omaette küsimus. Sellega seoses mulle meenub ka näiteks samas transport, kus me olime väga ettevaatlikud ja kartsime seda, et peale Brexitit meil jäävad laevad sadamasse kinni ja ei saa maha laadida ja edasi. Pean tunnistama, et koos meie heade partnerite abiga meie kaupade sinna saatmine ei olnud üldse probleem. Noh, Eesti ettevõtted õnneks on varasemalt ka tollinud ja see tolliprotseduur ei olnudki midagi keerulist. Küll aga selgus, et seal on ettevõtted, kes ilmselt ei ole nagu mitmekümnete aastate jooksul üldse midagi pidanud tollima ja mõned materjalid hanked, mida me peame UK-st koha pealt hankima selleks, et sealsetele nõuetele vastata, jäid lihtsalt katki, kuna need ettevõtted ei olnudki võimelised müüma kuhugi, kus peab tegelema tolliga. Algus ütlesid, et läheb võib-olla paar kuud aega, et selgeks teha need teemad ja hiljem tuli välja, et no ei saandki käima või ei ole seni saanud vähemasti. Et sellised veidi ootamatud teemad ka. Aga sellegi poolest loodame, et neid maju me nii nagu öeldud enam vähem
maja kuus, ehk siis mõnikümmend korterit iga kuu UK terava elamispinna puuduse väikeseks leevendamiseks sinna püstitada suudame, et see on nüüd algusjärgus, aga loodetavasti hoogu võtmas äri. Et aitäh ja edu meile ja teile. Aitäh, Märt! Väga huvitav ettekanne ja väga hea rõõm näha Eestis toodetud maju ilusasti püsti pandud Inglismaal. Ja loodame, et siis üha enam ja enam näeme rohkem neid Eestis toodetud puitmaju, moodulmaju, mis aitaksid siis ja väga energiasäästlikud majad, mis aitaksid siis nende seda elamufondi kriisi natukene lahendada. Aga järgmisena mul on hea meel, Pärbel Mulier siis tuleb meile rääkima oma kogemusest teie müüte lõpptarbijale suunatud toodet. Ma ei hakkagi väga pikalt sissejuhatust tegema. Pärbel, ole hea, tule räägi ja ootame huviga. Rõõm on siin teiega täna olla. Mina olen Mulieresest, tegelen Mulieres müügi, turunduse ja ekspordiga. Olen Mulieresega seotud olnud juba algusest peale. Ja mida meie siis teeme? Meie muudame maailma. Me muudame maailma paremaks ja puhtamaks paigaks, et jätta maha siis puhtam planeet, et see on meie moto, et tahame muuta maailma. Kus Mulieres alguse sai? Alguse sai Mulieres sellest, et ühel minu lapselapsel oli väga õrn nahk, mis ei kannatanud üldse tavapäraseid pesuvahendeid. Ja sellest tulenevalt hakkasime otsima retsepti, millega siis pesu pesta, et lapse nahk saaks korda, ja alguses tegime seda siis ainult oma tuttavatele ja niimoodi müüsime, kuni siis sellest kasvas välja tänaseks täiesti Mulierese toodete sari. Ja siin ka siis üks pilt teile, et toodame pesukeele, üldpuhastusvahendeid, nõudepesutablette, tänaseks ka küünlaid, ja tänaseks oleme arendanud välja ka siis täiesti zero waste lahenduse, kus siis inimene saab ise täitepakendiga tulla ja teha. Kõik meie tooted on sertifitseeritud EcoCert sertifikaadiga, mis on üks Euroopa tugevamaid sertifikaate. Samuti vegan sertifikaadiga. Meie tooted on biolagunevad ja lõhnatutel toodetel on ka Eesti Allergialiidu tunnustus. Mõned riigid siit selle pildi pealt on puudu, et me oleme rohkemates riikides tänaseks juba, kui siin pildi peal toodud on, aga jutt on täna meil siis UK-st, et räägime siis oma kogemusest, mis meil on läinud hästi, mis on läinud halvasti, millised on need õppetunnid ja kuidas me siis Brexitiga toime oleme tulnud. Et esimese müügi tegime Suurbritanniasse 2019 aastal ja seda siis läbi vahendaja, et meil oli üks distribuutor, kes mõned uksed meie jaoks avas, käis Mulierest tutvustamas ja 2019 aastal saatsime siis esimese kauba. Et Eesti ettevõtetel kindlasti küsimus, et mida siis teha, kas läbi vahendaja või ise otse. Tänaseks oleme meie veendunud, et ise ja otse. Et neid vahendajaid, nagu siin ka eelnevatest juttudest välja võis lugeda, et on seal palju, kõik tahavad vahendada ja pakkuda teenuseid, aga kasulikum on olla ikkagi ise ja otse Suurbritannia turul, et Millest meil selline järeldus siis? Ütleme nii, et
Eestis on hea ütlus, eks ju, usalda, aga kontrolli. Et me oleme ka kolistanud seal ämbreid, et meie vahendaja, ja ühtepidi me saime nagu mõned uksed avatud kettidega läbirääkimiste laua taha, küll aga saime me rahaliselt kahjumit, et mõned arved jäid maksmata, et alati tuleb kontrollida ettevõtte tausta, mida me ka tegime, aga ilmselgelt ei olnud ka see piisav, et kes plaanivad läbi vahendaja juukei turule minna, siis igal juhul soovitus, et kontrolliga tausta. Nüüd Brexitist juttu olles, siis meil võib-olla läks natukene lihtsamini kui nendel ettevõtetel, kes täna plaanivad minna, kuna me juba olime turul olemas. Me olime müügis Tree of Life'is, Okados, siin juba mainitud Planet Organicus. Meil müük toimus, mis võib-olla algul oli mitte nüüd niivõrd keeruline, aga mis vajas nagu süvenemisteks, oli see sama sisse tollimine UK-s, et jah, meil on olemas partnerid, kes meie eest selle täna ära teevad, küll aga me oleme UK-s ise ka maale toojad, ehk et meil on olemas Londonis oma ladu, kuhu me siis otse Eestist kauba saadame, et meil sellega probleeme ei ole. Küll jah, tuleb seal järjest juurde igasugu seadusandlust, millele ettevõtted peavad vastama, ja minu teada siis nüüd meie valdkonnas muutub seadus jällegi 1. oktoobrist 2022, kus tuleb teha uued toodete registreeringud, testid ja nii edasi, nii edasi. Nii et see vajab jah aega ja süvenemist kindlasti. Nüüd turundusest juttu olles, siis jah, üks teema on saada kettidega laua taha. Loomulikult on ka meil ambitsioon saada suurtesse kettidesse sisse. Oleme läbirääkimistes mõnedega poole peal, et siis Suurbritannias on jah tõepoolest kombeks. Nende küsimus on alati tootjale või siis sellele, kes tahab müüa, kui palju te olete valmis panustama turundusse raha. Nad ei ütle sulle isegi summat ette. Nad tahavad kuulda siis teise poole enda käest, et kui palju siis ettevõtte on valmis panustama. Mis tõesti võib olla väikestele ettevõtetele, võib saada mõnel juhul saatuslikuks, et kui ei ole üldse valmis turundusse raha panustama, siis ega nad naljalt sisse ka ei võta. Sest üks asi on see, kui sa saad tõepoolest, nagu siin juba ka varasemalt mainitud, ketti sisse, aga sealt edasi ka töö hakkab, et see müük toimuks. Sest kui sa ise mitte midagi seal ei tee, siis on väga lihtne see, et nad te listivad kohe tooted sortimendist välja ja ongi kõik, see jääb nagu lühikaseks, et nendega tuleb teha hästi palju koostööd, et müük toimuks. Tervist! Ja. Selline küsimus, et kas te direct to consumer äriga teete, et siis oma veebist müük tegelikult otse lõpptarbijale ilma jaeketti kasutamata? Lõpptarbijale me otse täna ei müü. Meie tooted on müügis UK suuremas veebikaubamajas Okado, on väikestes ökopoodides, on Planet Organicus, aga lõpptarbijale täna meil jah, otse ei müü. Ütleme nii, et plaanid on. Tere. Tere. Minul on selline küsimus, et kui te UK-s ise otse nagu müüki teete, et kas te olete teinud ka juriidilise keha UK poole peale või lihtsalt shipite põhimõtteliselt otse endkastamine retailile? Meil täna UK-s juriidilist keha ei ole. Meil selleks, et UK-s sisse ise importida, on vaja siis VAT-numbrit. Ja siis seda juurinumbrit, ehk siis sisse tollimise ja tolli formaalsuste tegemise jaoks. Meil on jah renditud laopind, aga meil täna UK-s eraldi keha ei ole selle jaoks. Aga kas te olete mõelnud või vaadanud või et kust maalt see oleks mõistlik? Või? Jah, oleme mõelnud küll, aga täna me seda mõistlikuks veel ei pea, võib-olla mõne aja pärast.
ja et korra küsin , et mis see ärimaht nagu on , et ja mis need plaanid lähiaastatel on , et nagu aimu saada ? Kogu Mulieres käibest siis kuskil 11% on täna meil UK osakaal . Meie ambitsioon on kindlasti oluliselt suurem , me tahame UK-s oma äri väga oluliselt kasvatada . Mis see jämedalt eurodes võiks teha , see 11%? Eelmisel aastal circa 80 000 eurot . Täna jah , väike veel , nõus , aga selleks me teeme iga päev tööd , et kasvada . Veel küsimusi ? Kui ei ole , siis suur aitäh teile . Tänan teid kuulamast . Kohtume siis paneelis . suur tänu Pärbelile ja tõesti oli huvitav kuulda nii Märdi lugu majade püstitamisest Inglismaale , peamiselt siis Inglismaale ja Pärbelil siis juba lõpptarbijale suunatud toodete osas . Aga nüüd me läheme edasi paneeli , kus me siis püüame arutada seda , kuidas saaks ettevõtted oma turuosa kasvatada , nagu Pärbel juba mainis . Arutame seda , mis on ootused , arutame seda , mis on takistused ja paneelis liituvad siis minuga nüüd ka nii Viljar , kes juba tegi meile sissejuhatuse , liitub Pärbel , liitub Märt ja liitub ka uue tulijana Vegerd Veskimägi , kes on siis aktsiaseltsi Standard juhatuse liige ja Vegerd räägib meile ka mõne sõnaga oma põnevast kogemusest Inglismaa turuga seoses . Just nimelt üks minu teada ainus Eesti ettevõte , kes on teinud hotellidele mööblit ja meil on väga ägedaid pilte ka võimalus vaadata ja ehk Vegerd , sa mõne sõnaga saadki alustada ja rääkida oma põnevast kogemusest . tere ka minu poolt ja aitäh , Heiki , kutsumast . Siis piltidel on siin jah , üks Standardi eelmisel aastal valmis saanud või õigemini ta sai isegi üle-eelmise aasta lõpp valmis , aga kuna reeglite tõttu hotell siis alles avati tegelikult eelmine aasta . aga hästi uhke hotell , The Grand Hotel Birmingham ja sai lõpuks tunnustatud ka viie tärniga . See on üks vana hotell , siis tehti korda , mis oli pikalt lagunenud täiesti sentrumis ja meil õnnestus seda sisustada . 186 tuba tegime ja päris mitmed siis isegi nendel piltidel siin ma vist hakkasin siin natuke muuta , jah , päris mitmed tooted on meie , ütleme , suur osa toodetest , tubade toodetest on meie tehtud , siin on üksikuid , mis võeti ka Inglismaalt , aga see on alati nii . See hotell sai hiljem siis omalt poolt tunnustatud Hotels and Property Awards 2021 alla 200 tubade hotellide nimekirjas ja osutus veel võitjaks baari klubi Launchi selles nimekirjas , ehk et see on see alumine osa . Selles küll Standard sisustust ei pakkunud , see on avatud osa , me oleme enamjaolt keskendunud tubadele , et siin on siin mõned sviidid , mis sai tehtud ja selline uhke hotell igal juhul . väga-väga tubli ja väga uhke . Kas sul on mõni kommentaar ka veel oma kogemusest öelda , võttes siin arvesse nüüd , mida nii Märt kui ka Pärbel rääkisid , et kuidas see sinu kogemus oli ja ma tean , koroona ajal me suhtlesime palju , et neid hädasid ja takistusi oli ju palju , aga kuidagi te lahendused lõpuks leidsite ?
Jah, õnneks see tõesti tuli välja lõpuks vägagi hästi, terve projekt. Tekkis ikka selliseid olukordi, et kuidas saab Inglismaale ja asjad lükkusid edasi. Kokkuvõttes me tundsime, et see oluliselt ei mõjutanud, pigem lükkusid lihtsalt tähtajad. Võib-olla augustist sai oktoober, aga kuna vastas osapool, siis klient oli vägagi hästi, andis kogu aeg jooksvalt teada, mis toimub. Infovahetus oli väga lihtne ja terve projekti jooksul saime üksteisega väga hästi läbi. Seega probleem ei tekinud ja kindlasti aitab siin kaasa, kui enda paigaldustiim on Eestist, et üks variant on kindlasti koha pealne tiim leida, aga seletada mitmeid asju ära eesti keeles on märksa mugavam. Ja teiseks, kui tekib mingisuguseid olukordi, kus mingi väike, ütleme, furnituuridest, kruvidest, asjadest alates on maha jäänud, siis ikkagi oma inimene jookseb märksa lihtsamini poodi koha peal ja selle, ütleme, see kulu jääb minimaalsemaks kui väga lihtne. Ega meil suurt kontrolli ei ole, väga lihtne on keevitada sealt summasid otsa, et näed, pidin jälle poes käima, et aga ei, see läks väga hästi ja asjad jõudsid kohale õige aegselt, nii et success. Suurepärane. Teadmiseks siis nüüd ka kõigile, kes meil onlainis on meiega liitunud, et kui me nüüd paneelis siin arutame neid asju ja kellelgi on küsimusi, siis julgelt Zoomi kirjutage sinna kohe küsimused, need jõuavad Villerini kohe siia arvutisse ja kui meil on saalist küsimusi, siis ka andke märku, et saame teieni mikrofoni, et siis kõik kuuleksid neid küsimusi ka. Minul ja Villeril on hästi palju küsimusi ja mõtteid. Tahaksime just nimelt kuulda sellest, mis on ootused, et kuidas me jõuame selle miljardini. Kas sul, Viller, on äkki kõigepealt mõned küsimused ja kommentaarid? No, palju küsimusi on ja palju kommentaare on, aga aega vähe. See nagu Eiki ütles siis tõesti, et selle seminari mõte on ka see, et tegelikult me tahaks pöörata sellele tähelepanu, et me oleme olemas. Et riigipoolne tugi on seal olemas, kui teile vaja on. Kui see on alati, kas vaja on, et palju neid teemasid, mida te siin juba tõstanud olete, on ju sellised tegelikult, mida saate ise ära teha ja tegelikult ega me ei saa palju aidata, aga kindlasti on ka neid asju, kus me saame kaasa aidata. Et võibolla see päeva teine pool on rohkem neid tolliprotseduurid, et sellele ei keskenduks, et võibolla siis meie Briti partnerid räägivad täpsemalt, mis need puhutavad, aga võibolla see turule sisenemine, et nii nagu teema me tõstatasime, et kuidas te saaksite laieneda, et ühesõnaga minu standard küsimus alati ettevõtjatel on, et mis takistab teie kasvu. Et kui ongi, mis takistab teie kasvu Suurbritannia turul, siis ma pöörduksin panelistide poole, et öelge need 2-3 asja, mis takistab, et see maht oleks, ütleme, 20 000 asemel 800 000. Võtab aega, aga takistust, ega me ei saa öelda, et meil on takistusi, et tegelikult tuleb asjadega kogu aeg tegeleda ja edasi minna, et läbirääkimised, et kui ütleme nii, et kui uks paneks kinni, tuleb minna aknast, et mitte muidugi hoides mingit teatud piiri, et mitte minna üle selle piiri, et mida nagu Eesti riik või saaks teha, on võibolla tõesti nagu rohkem Eestit tutvustada, eks ju, et me oleme looduse sõbralikud ja nii edasi, et see kuvand oleks nagu toeks Eesti ettevõtjatele siis UK turul, eks, et see võibolla on see koht, mida saab teha ja nagu siin Eiki alguses mainis, mis minu mõelest oli väga hea mõte, et teha võibolla mõnda ühisüritust, eks ju, et siin mingite ostujuhtide ja otsustajatega, et kus siis Eesti ettevõtjad oleks kohal, saaks suhelda, et see kindlasti oleks abiks. No see, kui teil ongi häid näitid nagu teised turgudelt või kust olete näinud, et teine ettevõtte on teinud, et neid tähelepanekud me tahakskime, et need ühisüritused,
see on kõige väiksem asi , mis me teha saame , et ühiselt lepime kokku , mis on need inimesed või kes on need inimesed , keda me tahame ruumi ja üritame need ühiselt selle ruumi saada . Võib-olla koondame kõik see , mis teie valdkond on ka , et teised ettevõtted samasuguste huvidega , see on kõige väiksem asi , mis me teha saame . Ma olen ka seda meelt , et see kogemuste jagamine põhimõtteliselt kindlasti on väärtuslik , aga noh , eks sellesse peab ka siis nii-öelda ise panustama ja see networking või see võrgustiku loomine on kindlasti sellisel alustamisel etapis nagu üks suuremaid väljakutseid , nagu öelda , esiteks , eks ole see , et saada üldse aru sellest õigusruumist ja nii edasi , kus sa tegutsed ja siis saada aru , kes on need õiged partnerid just , et kui ma siin enne mainisin seda konsultantide valiku keerukust , eks ole , siis noh , meil on ka üks niisugune kurioosne näide , kus ütleme , finantskonsultandi enda esitatud arved on nüüd meil tekitanud küsimusi tema majesteedi käibe , kuidas seda nimetatakse , mis meie mõistes maksuamet , eks ole , aga revenue services ehk et nagu sellise finantskonsultandiga nagu ilmselt kaugele ei purjeta , eks ole . Aga et neid näiteid on veel ja selliseid kogemusi kindlasti jagada nende ettevõtete vahel , noh , sõltumata siis ütleme antud juhul kasvõi sõltumata valdkonnast , eks ole , see on väärtuslik ilmselt igaühele , kes sinna veel tahaks tulla . Ja noh , ütleme seesama tööjõu liikumine meie jaoks kindlasti saab olema teema , nagu rääkisime , eks ole , et see viisa küsimus , aga lisaks , eks ole , kui ehitusplatsile inimene tahab minna , siis on jällegi erinevaid sertifikaate , erinevaid lubasid , erinevaid registreeringuid vaja selleks , et minna sinna kohale ja selleks , et teha veel ka mingisuguseid töid . Et noh , seal on ka üks asi on see , et me peame seal ise orienteeruma , aga no näiteks üks väga niisugune väike praktiline asi , mis mul meelde tuli , et ikkagi teatud tööjõuga tekkis ka see probleem , et kui sa pead käima läbi koolituse ja siis tegema niisuguse üsna mahuka testi erineval teemal , siis oli keelebarjäär probleemiks , eks ole , et inglise keeles sellist testi teha piisavalt hästi , seal on üsna noh , ranged nõuded siiski , on osale ehitustööjõust keeruline . Ja märkasime , et noh , näiteks rääkimata suurematest keeltest , eks ole , aga ka näiteks leedu keeles oli seda testi võimalik teha , et ma ei tea , kas või kui palju me peame selleks pingutama , et oleks võimalik teha ka näiteks eesti keeles ja seeläbi juba see tööjõu liikumine oleks veidi lihtsam , eks . aga noh , järgmine küsimus ikka on siis see viisa teema ka , eks ole , mis Heiki mainis , et meil on nagu esimene kogemus käes , kus meil arusaamatutel põhjustel kaks meest saadeti piirilt tagasi , platsile ei jõudnud , eks ole , aga seal on tänane seis on selline üsna segane , et noh , see on ilmselt on see algusaeg , aga sinna tuleb kindlasti panustada päris mitmele osapoolele , et see esialgu saada vähe selgemaks , et kuidas me liigume , mis tingimused mingisuguse tegevuse või ärimudeli jaoks on sobilikud ja mõistlikud ja nii edasi . Aga jah , sa juba mainisid , siin tuleb ka tegelikult , meil on jah , head suhted on Briti saatkonnaga Eestis , et nad püüavad ka ise sellest lahendusi leida ja loodetavasti saame sinu nendele küsimustele lahenduse , aga ma küsin veel , Märt , sinu käest , et nüüd noh , me räägime hästi palju tehnilistest asjadest , aga selleks , et teie maht nüüd kasvaks , kas sina näed , et see maht kasvab teil siis selles Skanska sees või kui teil no, nagu nüüd see rada turule on juba rajatud , kas see saab siis olema siis ütleme selle tarneahela sees või sa näed , et teil on võimalus ka näiteks mingisugusele teisele omavalitsusele seda juba valmis töötatud skeemi müüa ? No meie tagasihoidlik plaan oli jah , kindlasti teha kõigepealt selle konkreetse toote nii-öelda esimesed sammud ära , seeläbi õppida UK turgu tundma , nagu ma ütlen , et see seiklus on seni kestnud 3 aastat , aga ei ole veel kaugeltki nagu sellist nii-öelda kogenud tunnet , eks ole , seal tegutsedes . aga et noh , ütleme praeguses faasis juba vähehaaval me kindlasti jah , vaatame ka edasi järgmiseid potentsiaalseid kliente ja see turumaht seal meie jaoks on kahtlemata nagu väga suur ja see nõudlus on väga suur ja me näeme ka , et see toode konkurentsivõimeline on igal juhul , aga sõltub paljuski jälle sellest , et millisesse õigusruumi , kuhu teda , mis tingimustel sobitada , seal on , eks ole , lisaks nendele räägitud ehitusregulatsioonidele on see housing association'ite süsteem , mis on nagu samamoodi väga suured organisatsioonid , kellel igaühel on oma nõuded sõltuvalt regioonist , sõltuvalt kokkuleppest kohaliku omavalitsusega ja nii edasi ja nii edasi , et aga noh , kui olla aus , siis mulle tundub , et täna võib-olla selle konkreetselt UK turul ka nagu veel suurema mahu
saavutamine on meil eeskätt nagu selline sisemine väljakutse, et see puudutab juba tehase võimekust ja tööjõuprobleeme siinpool pigem, eks ole. Loomulikult see sama tööjõu liikumine, see kõik tuleb kohe sinna juurde, aga et lähiajal me peame nagu siinsed sisemised barjäärid ületama, et oma seda mahtu kasvatada selliselt. No, täna meil jah, ütleme, Harmeti tehas sel aastal on üsna täis juba ka ilma täiendavate UK projektideta. Aga pikemas perspektiivis meil kahtlemata on huvi seal veel täiendavalt seda tegevust laiendada ja kasvatada oluliselt. Mulle meeldib see, kuidas kui ma räägin näiteks tootjatega, kes alustavad või tahavad tulla, siis kui on ambitsioon on suur ja mõtteid on nii palju. Ja kui ma räägin sinuga, siis mulle meeldib see, kus sa räägid praktiliselt nii. Manchester Revenue Customs on takistus, nii. Siis sul on järgmine konsultant on takistus, Housing Builders Association on takistus. Nüüd on Health and Safety on kõik takistus, Graana Traksi koolitus on takistus. No, et kõik sa oled läbi teinud see kohapealsed need asjad, mida sa näinud oled. Et selles mõttes see on nagu huvitav. Et see nüüd valesti kõlama jääks me ikkagi ehitama, eks ole? Et ei ole ainult takistused, et on ka võimalused. Hea on kuulda kogunenud inimeselt, kes on selle kadalipu läbi teinud. Aga Vegert, kuidas teie müüte nüüd ka tegelikult ikkagi läbi, te olete tarneahela sees seda müüki saavutanud, et kuidas sina näed, kas see müügi kasv või need uued projektid, kas see käib läbi hotelli arendajate, on see läbi klientide, kes on annud head tagasisidet või kuidas see teie ärimudelis müük ja kasv käib? Sellepärast mul võibolla oligi siin selles eelnevas osas natukene vähe öelda, et meil võib juhtuda täiesti niimoodi, et me teeme Inglismaale 2 projekti aastas ja siis me ei tee sinna 2 projekti järgmised 2 aastat või ühtegi projekti järgmised 2 aastat, et me ikkagi avastame tervet Euroopat ja aegajalt ka nagu väga palju kaugemale, isegi sinna Middle Easti, aga meile see portfoolio on juba päris mahukas, noh, nagu standard on eksisteerinud 77 aastat, me oleme hotelle teinud väga kaua, et meid ikkagi enamjaolt leitakse üles eelnevate projektide põhiselt, et see selline network ja teadmine, et me oleme kuhugi juba teinud ja siis küsitakse neid hinnapäringuid, et väga palju neid lihtsalt tuleb ise enesest postkasti, et kas me oleme nõus saatma hinnapäringu sellele projektile ja siis me kaalume neid asju, et otsest sellist mingit väga sellist teatud suunatud turundust selles hotellisektoris ei ole meil praegu seal. Ma küsiks selle siia juurde, et noh, heas mõttes provokatsioonina, et kui ma eelmise ametis ka, et jälgisin, kuhu Eesti eksportijad lähevad, siis kiire kasv on viimastel aastal Saksa turule. Ülema, 10 aastat tagasi räägiti, et Saksa turg on nii konkurentsi tihe, et sinna keegi ta minna. Ja siis äkitselt Saksa turg kasvas Eesti jaoks 30% aastas. Palju kiiremini kui mujal. Suurbritannia turul me ei ole seda näinud. Et ütleme, et mahud on viimased 5 aastat enam-vähem samad olnud. Et minu küsimus nagu on, et mille poolest siis nagu Suurbritannia turg erineb näiteks Saksa turust. Et ma ei tea, kas te konkreetselt tegelete seal ka, aga näiteks, et miks see kõrnedat tähelepanu läinud Saksa turule, et Suurbritannia turg on ju mingil määral võrreldab, vaatamata Brexitile. Mina olen varem kokku puutunud ehitusturu vaatega ka nii Saksamaa suunaga kui veel mõne teise Euroopa riigi suunaga ja mõtleks, et see UK on olnud ikkagi üllatavalt teistsugune. Et rääkimata sellest, kui me tegutseme Skandinaavia turul ja noh, nii Soomes kui Rootsis ilmselgelt on oma ehitusnõuded ja oma korraldused ja edasi, aga need on nagu noh, üksteisega võrdlemisi sarnased, eks ole, siis natuke veel edasi tulevad Saksamaa ja see ülejäänud Kesk-Euroopa, kus me ka tegutseme väikses mahus ja kus on ka omaette nõuded, aga UK, noh, nagu ta kaardipaltki vaadates ikkagi saarena, on nagu paljuski veel erinev. See sama süsteem, kus millised institutsioonid seda tegevust mõjutavad, kui palju on need erinevad regulatsioone, noh, näiteks ka elektrikoha pealt, eks ole, jälle üks asi, kui sa järgid standardit, aga teine asi, mis on elektrike assosiatsioon või kes iganes veel kokku pannud, eks ole, neid sisendeid tuleb nagu palju, et ma ei tea, kas see nüüd on, ütleme, täiesti teises eluvaldkonnas sarnane, aga ütleme, ehituses ma ütleks küll, et seal noh, ikkagi see mandri Euroopa või noh, vähemasti siin need lähemad riigid on meie jaoks palju lähemad või lihtsamad hoomata see süsteem, millest sa tegutsed. Aga ma küsin Pärbel sinu käest, et kas kuivõrd, noh, mina näiteks küll tunnetan, Inglismaal on see tarbja kultuuri
teema , et kas nendel on , noh , seal on hästi palju sellist muidugi niisugust topeltmoraali , et ühtepidi nad on küll , näevad ennast sellise maailmapäästjana ja kuidas sina näed , et kuidas kogu see , kas sul on kliendi teavituse teema või sul on lihtsalt pigem ikkagi brändimise teema või sul on mis on see , mida sa näed , et see , mis on oluline ? just . no tegelikult üleüldse oluline alguses on ikkagi kogu bränd läbi mõelda , mis see sõnum , mida sa teed , et see on ülioluline . Oluline on ka eristuda . Ehk et kui sa nagu müüd toodet , mis on erinev täiesti teistest toodetest , siis see on juba suur samm edasi  aga jah , seal on , ütleme nii , et seda topeltmoraali , et suurelt nagu kõik , et kõik on jätkusuutlik ja nii edasi , nii edasi , nii edasi , on ju . et noh , päriselt see nii ei ole jah , et aga jah , võib-olla soovitus ettevõtjatele , kes tahavad minna , et igal juhul mõelge läbi oma bränd , proovige eristuda igal juhul , et miks siis see lõpptarbija peaks just eelistama teid , et see on ülioluline , ka visuaal kõikides asjades , eks ju , mis tegelikult mängib hästi suurt rolli . Ma julgustan siin küsima küsimusi ka , et meie , Heiki , praegu küsime , et nii-öelda riigisektor küsib erasektori käest , aga kas äkki teil eelnõul on ka küsimusi , et nii online'is kui siin , et me küsime kindlasti ka tulevikus , et kui teie juurde pole juba jõutud , siis meil on selline plaan juba käimas , et kõik suuremad eksportöörid Suurbritanniasse me küsitleme eraldi läbi . Ja sinna võib-olla küsime ka selle või teie vastus on , et ei tahagi rääkida riigiga , te tahate rääkida omavahel , see on ka see , et me peame vaatama , kas me saame võimaldada neid seminare , üritusi rohkem , et ettevõtted saavad omavahel rääkida , kui see on puuduv infokanal . aga on , online'is ma praegu ei näe küsimusi , aga siin saalis kellelgi ? oi . jaa , Hillar , äkki sa alustad ja siis liigume sinna . Hillar , teie nimi ja küsimus Märdile , et moodulehitus kahtlemata on ehitussektori tulevik ja sellesse investeerivad suurtel turgudel ka sellised suured nimed nagu Goldman Sachs ja summad on ikkagi 50 miljonit , 100 miljonit ehitatakse tehaseid . Ja ka Suurbritannias on teada seal Top Hati tehas ja mõned teised veel . Et küsimus on nüüd selline , et kui rääkida inimestega Suurbritannias , kes teevad nagu tehastes tööd , siis mul jääb nagu mulje , et nende palgad on isegi väiksemad kui eestlastel , et seal ikkagi ehitustööliste palgad öeldakse niimoodi , et algavad 1200-st ja kui sa oled nagu kõva mees , saad 1600 . et kuidas te nagu suudate selliste tehastega konkureerida siit Eestist , et millised siis need Eesti sisendid on nagu odavamad või kuidas te konkurentsis püsite ? Võtaks ka teise küsimuse võib-olla ära ja siis seal tagapool oli . See oli veits teisel teemal , et Kaido Toonekurg , klaasimeister , aktsiaselts , et küsi ära siis . jah , et palju see kogumaht üldse nagu UK-sse Eestis praegu on ja kes see nagu seal eesotsas on , et see oleks , aitäh . jah , igal juhul Harmeti jaoks see on päris oluline küsimus , mis sa välja tõid , et eriti nüüd ütleme siin noh , viimase aasta-pooleteise jooksul väga drastiliselt muutunud olukorras , eks ole , kus me näeme , et võib-olla materjali täiesti irratsionaalne hinnatõus on nagu võib-olla siin maailmanurgas veidi kõvemini löönud kui kuskil suurematel turgudel , mis võib-olla suurte tootjate jaoks , ma mõtlen suurte materjalitootjate jaoks , on nagu prioriteetne . ja üks asi veel , mis täna on nagu väga drastiliselt muutunud , on see laevatamise kulu , et see meie jaoks on ilmselgelt selline noh , täiendav tõke , mida me oma muude konkurentsieelistega siis peame suutma ületada . aga noh , eks ilmselt ikkagi paljuski selline know-how ja töökorralduse kaudu seda tuleb saavutada , liiga lihtne ei ole , aga noh , täna nagu ma ütlen , et seal UK-s käsitletakse kogu moodulehitust nii-öelda täiesti uudse süsteemina , see regulatsioonidega ühildumine on üks väljakutse , ma usun , kõigi jaoks , nii siit minnes kui koha peal tegutsedes , aga ja ütleme , teine asi , mis veel on vahe , et kui moodulehitus tervikuna on üsna nagu noh ,
kõik on suhteline, aga no ütleme mingisuguse turuosaga vähemasti on, siis puitkarkassil moodulid on nagu väiksem osa. Ja mainitud Top Hat küll tegeleb ka puitkarkassoonetega ja ütleme võrdlemisi sarnase tootega ja tõesti on väga hästi rahastatud ja tegeleb toote arendusega. Aga täna noh, näeme, et nendega me suudame konkureerida küll. Ja aga eks sellega väga õige on loomulikult see, et sellega tuleb igapäevaselt tegutseda, et need oma eeliseid leida ja oma tehas tõhusalt tööle panna. Ja tõesti see transportikulu, eks ole, ka sellise distantsi puhul on juba oluline lisatõkke, mis meil tuleb ületada. Et väljakutse on see kindlasti. Ma võibolla ütleks Märdile lisaks ka seda, et päris huvitav on olnud just vaadata, kui Eestis on see puitmaja sektor ja moodulmajade ehitus ikkagi noh, täiesti teisel tasemel võrreldes nüüd Suurbritanniaga. Sa mainisid seda, noh, see Legal & General tegi sinna ju ka tohutu suure tehase 500 miljoniline investeering ja sealt tegelikult ei ole täna mahtu üldse välja tulnud, et esiteks turg, seal mahtude vajadus on hästi suur, turg on hästi rikas. Aga nad ise minu meelest ka käivad seda protsessi läbi, et nagu sa ütlesid, see modern methods of construction, et jõuda just selleni, et kui see uudsed ehitusmudelid, mis aitavad neid pudelikaelu maha võtta, et tehakse need moodul vannitoad või mis iganes, et kui see vannituba on juba valmis, kraanaga tõstetakse sinna ehitisse sisse, et see võtab selle ehitamisel seda pudelikaelu oluliselt madalamaks ja ka nemad nagu ehitussektoris õpivad seda just nimelt see modern method of construction või siis modular building, mis iganes, kuidas seda nimetada, et see. Ja küsimus oli nende mahtude osas Eestist UK-sse, et kui Villar, sa vist oskad öelda, kas see oli 600 miljoni ligi on iga aasta? Millest umbes 300 miljonit on siis kaubad ja umbes 300 miljonit on teenused? Ja kaupadest on meil, ja noh, pool kaupadest on, läheb Graanul Investile 150 miljonit ja siis seal on, ütleme, seal Vendrele läheb oma 6-7 miljonit, Palmakole oma 5-6 miljonit ja siis meil on 100 ettevõtte ligi, kes tegelikult müüvad pea miljoniga UK-sse, nii et see on üsna ühtlaselt jaotatud. Et see ongi see nagu, et ma näen, et meil on aeg otsas, et kindlasti ka suursaadikuna julgustan, et 100 ettevõtet on tegelikult need, kes teevad enamus ära, et teid ei ole veel õnneks nii palju, meil ei ole veel probleemi, et me ei suuda kõikidega võibolla rääkida, et kirjutage meile, küsige, mida me saame teha ja kui te satute Londonisse, siis kindlasti saatkonnast läbi ka, et see on hästi klassikene abi, mida alati tuleb millegi pärast ettevõttele korrata, et saatkond on alati ka avatud selle mõttes, kui te saate ärikohtumist teha ja endale nii-öelda ärikontaktile kredibiilsust tõua, et tehke kohtumine saatkonnas, meie valideerime ju ära sellega, et te olete saatkonnas, et te olete tõsiselt võetav Eesti ettevõtte, see on üks kõige pisem teenus, mida üks välisesindus üldse teeb, aga ettevõtted kunagi alati ei oska seda alati kasutada, nii et julgustame. Aga kas me saame veel kohvi arvelt mõned, kui küsimusi veel oli kellelgi? Või praegu? Ja, et aga mis see teenuste osa seal moodustab, see, mis see 300 oli või see pool, et... No teenuste osas on, ma soovitangi ühendust võtta, et küll me saame nõustamisest kuni partneri otsinguteni, kuni siis... Ta võtleb, mis see teenuste mahust. Teenuste eksportis on mõtled. Ah, sorry, vabandust, ma mõtlesin, mis see meie teenuste. Teenuste eksportist on, nagu ma juba seal ettekandes ka mainisin, on teenuste osakaalus on päris palju teenuste keskuste osa, kõik need transferwise'id ja moneesed, kus on, nad on, nende ärimudel on UK's, aga nende teenuskeskused, toote arendus, kliendi teenindus üksused on Eestis ja programmeerimised ja nii edasi. Et see on üks selline ärimudel, mis ühe enam kasvab ja tegelikult, kui meil täna on siin fookus tegelikult üsna suuresti tootjatel, siis numbriliselt on teenuste maht on osakaalust viimastel aastatel kasvanud, aga kindlasti tahaks näha ka toodete kasvu. Poldi taksa arvedajad. Ei usu. Aga siin ongi selle teenustega tuleb eriti see head näited juba selle poole aastaga, mis mina olen Londoni saanud, kuidas me saame üksest aidata, et on erinevad, näiteks FinTechis,
me oleme teinud juba üritusi ja teeme rohetehnoloogias ka, kui teas erinevad Eesti ettevõtjad tulevad Londonisse või noh, ei pea ole London ja siis kohal olevad Eesti tugevad ettevõtted, no näiteks Fintechi puhul Eesti need üksarvikud, siis nende abiga me teeme üritusi, nemad aitavad oma kontakte, nad teavad, kus seal läbi lüüa. Et nemad tõmbavad need sisse, saatkond paneb ka oma toe ja tänu sellele siis noh, käsi peseb kätt selle mõttes. Need formaadid, ma arvan, et võiks töötada päris hästi. Ka näiteks selles vallas, mis on mahe poole pealt kõik niimoodi, et tegelikult neid ühishuvidega Eesti ettevõtted on. Meil on ka tegijaid juba turul, kes nii-öelda siis oma kontaktidega aitavad. Nii et selles osas me saaksime kindlasti midagi koos teha. Ja selles osas on ka huvitav, mis sa juba mainisid, vaata, need kõik tahavad edulugude purjel, taustal purjetada, et kõik need transfervaasid ja moneesed ja need on mõnes mõttes need, mis neid uksi tegelikult meie jaoks avavad. Et kui meil on, ütleme, ehitussektoris ja toodetega mahes ja niisuguses asjas, on hästi palju, kus me peame veel teadustama ennast, et mis meil on. Noh, seal on natukene veel seda endist mõtteviisi, et noh, teiselt pool seina on kogu seda Euroopa teema. Et on sektorid, kus seda teavitustööd on vaja teha. Ütleme, tech-sektor on üks väheseid, kus on tõesti ka brittidel on täiesti arusaam olemas meie olemusest. Aga jah, meil on olemaski siin, ma juba nägin ennem, et meil on saaliski olemas siin huvitavaid ettevõtjaid, kellel on ka Briti kogemus täiesti olemas, et kindlasti tasub siin nüüd kohvipausi ajal arutada oma vahel. Ja ma toon võibolla ühe näite veel, et siin on mitu ettevõtet küsinud ja paneelis ka, kuidas nagu võibolla ressursse ja huvisid ühildades saame koos nagu asju paremaks teha, et suurvõttele turul on ka näiteks saunategijad, on suhteliselt prominentsel kohal. Järgmine nädal saabub minu residentsi, kus ma siis elan. Vana saatkonnahoone tuleb ka iglu saun. Ja see ongi niimoodi, et no, asja mõte on, neil on storyline, et kuidas me saame öelda, et Eesti vääritab puitu. Et see on nagu see teema, kus et väga palju kõik, mis teete ka, et me saame nagu selle ühise loo teha, et Eesti ei tee ainult odavat asja, vaid tegelikult ka kallist asja, väärindame seda. Nii et selline see loo rääkimine on ju, noh, te teate seda paremini kui mina, et see loo rääkimine on väga oluline ja väga palju asju me saame siis siduda mahest kuni tootmiseni, et julgustame. I will switch on to English now. We will have a coffee break for about 5 minutes and then we will continue with the British ambassador in Estonia and with Adrian. So everyone online will see you in about 5 minutes and thank you all panelists for participating. Thank you. Aitäh. Aitäh.